The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you, and you are me. It don't matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer. Sí, aki nos tin Martin Schakel, sega nos di kiko ta pasando. Kara no ta mucho nobo pa Festival di Tumba. Martin, kiko bo konta nos awe? Bon, tabata sinku aña pasá ku mi a partisipá pa ku Stoba. Den e sinku aña pasá mi ta kere ku mi a krese. Mi ta mi por komprondé tumba mihó, mi papiamentu a bira mihó. Dus mi a kere ku esaki ta e momentu, e tempu ta bon pa mi pa join atrobe. Despues di sinku aña, jubileum, anto laga nos purba atrobe. Awor, ki ken ta bai kompañá bo p'e aña aki? Aña aki mi ta bai akompañá dor di One. Komo banda, areglista Randolph Corsen en kompositor Farley Laurens. Een een all-star team eigenlijk. Hey Vekko. All-star team, tremendo. Dus si. Awor, ki ki bo por konta nos algu chikitu di bo tumba? Bon, e nomber di mi tumba bo ke sa? Si. Pasha Maran. Pasha Maran? Si. Ken tu pasa mes ana bo? Ken tu pasa mes ana bo? Ban wak. Marta, nos ta desea bo tur clase di exito pa cu tumba. Danki, danki, danki. Aha, nos ta cu meneer Lucho Rosales tambe pa cu inscripcion di tumba 2019. Meneer Lucho, bon tardi. Bon tardi, juffrouw. Meneer, kiko kiko meneer tin pa tumba aki? Aña aki nos bai buta un, ban bisa nos ta ban trese biba memoria bek ku ta nos titulo ta Ban Kab'é den Stadion di Ref. Aha, ta p'esei mi ta mira meneer tur na uniforme beisbòl aki, ke men esei ta pa e pa ku e tumba Ban Kab'é den Stadion di Ref. Awor kon meneer ta haña ku tumba a desaroyá den e último añanan aki? Bon, mi tin bisa bo, ami mes tin laga nos bisa. Dos aña trai otro ku mi ta bisa ku mi ke bai tumba, pero mi ta bisa bo e nivel di e musikonan, e nivel di e tumbanan ta asina haltu i kada bes ku mi bisa bo mi sa ku mi por akapará bo komprende, anto kada un bia ku mi lag'e bai ta mas difisil ta bisa mi di e bia aki si mi ta tene akinan bai aden paso awor ku mi ta partisipá si mi wara pa otro aña ku ta bira mas difisil. Ok, nos ta desea manera tur klase di éksito. Anto pa bai duru pasobra nos tin nos tin konfiansa ku meneer por yega leu. Si mi tin algu a mi laga boso kuné. E ta bisa asina aki, Si mi picha, bo ta poncha. Si mi bati, ta oro. Den e wega, bo por gana. Ki Kòrsou ta? Number un! Atras atras, ayoo! Nos ta akinan ku Amos Valentin kual ta un tremendo tumbero pa añosnan kaba konosí pa hopi karnavalista. Señor Amos bon tardi. Kiko ta e ekspektativanan pa ku Festival di Tumba pa e aña aki? Bon, promé lugar felis tardi. Ya, kontentu, kontentu di t'ei. Hopi smak, hopi energia. Mi tin un tumba ku kayente ku sous, ku un bon mensahe, anto mi ta spera ku e ta kai na Unitor Sagrado. Hopi bon. Anto kon ta kon ta bayendo ku e preparashonnan pa ku Festival di Tumba 2019? Ta bayendo hopi bon, ta bayendo hopi bon. Tumba ta basta leu kaba. Ya, ami ta hopi kontento kon e trein ta bayendo. Ok, anto kiko pueblo di Kòrsou por verwagt di Amos mes pa ku e aña aki? Fire, hopi fire. Good energy. Amos lo ke trese un mensahe pa e pueblo di Kòrsou? Bon, pa bosan t'ei pa nos support, pa nos ta disfruta di e periodo di mas dushi di Kòrsou aki sanamente. Anto mi ta spera ku nos tur hende lo tin un tremendo karnaval i un tremendo festival di tumba. Masha masha danki, sigui disfruta di e temporada di karnaval. Danki, igual. M&M Cargo Services ta duna bo e servisio ku bo meresé. Nos ta hasi inklaring di invoer, uitvoer i doorvoer goederen. I alaves tambe nos ta duna bo e servisio di transporte pa hiba bo karga pa bo te kaminda bo ta. No di tantu lòsladenan i tantu kònteiner. Djis yama nos na 564 368 òf 747 30 98. Yama nos i nos ta disponibel pa bo i bo ta haña tur bo informashonnan ku bo ke. M&M Cargo, semper na bo servicio. Mi ta repasá i pone de punches op de i manera nan ta bisa. Un siman nos tin bin hasi nos trabou anto wak manera mi ta bisa semper mi otro no tin ku gana. Anto mi kier sa di segun. Danki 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 cheers. Feliz tardi, nos ta akinan ku señor Ike Yesurun. Señor Ike, kon ta bayando ku e preparashonnan pa ku Festival di Tumba 2019? Den sainan no ta bayendo sa hopi hopi bon. En ki mi ta den osak bo tienda ku musiku. Mi tin ki Tamara. Mi tin aki mi yu muher di Grifiniano, mi tin Juni Juliet, mi tin Johnny Cornelia, mi tin Patrick Raffen, anto sorpresa tambe deshei aki ku por ta mi disidi bai, por ta mi disidi bai. Ok, anto kiko ta e expectativanan pa ku aña 2019? Kos mirando bon, anto e frou ki ta Tamara ta e cubana, ta bibando akinan hopi aña, mi ke bo kombersa kuné. Tamara. Bon tardi, bon tardi. Feliz tardi. Nos ta nos ta den gran forma. Aha, kiko ta sero su expectativanan pa ku Festival di Tumba 2019? Bon, e expectativa ta di bosnan. Ami ta ban pa demostra nos talento, nos musica, nos dushi ritmo ku ta tumba, anto kon ken mas ku di la mano di Ike Jesurun. Ok, anto kon señora ta sinti e kayente di nos karnaval aki na Kòrsou? Un kosa mi por a bisa bo, mi kurpa ta hinka, anto ki pasa? Hincha ma hincha. Esei mi por a bisa. Tremendo, tremendo. Masha masha danki. Danki, danki, felis tardi. The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you and you are me. It don't matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer. Ta un sentralista profesional ta haci cierto pregunta pa e sa exactamente kico tin. Bo pia duna instruccion tambe pa bo mes como persona cu ta yama e por duna bo instruccion pa bo mes cuminsa yuda e persona cu bira mal den e momento ey. Y tambe pa e sa dado caso e haña manera un presion un cosa cu ta hopi grave e por manda dos ambulance mesora. Y pa cu carnaval nos ta funciona den comando center. Sí, na nuebe dje sinku pueblo por yama nos durante carnaval, durante e marchanan di carnaval. Anto i den nos ta sinta ku diferente instancia anto pa huntu nos por coordina e ambulancenan pa nan yega caminda e persona ku bira mal den momento ei mas liger posibel. Ki sugerencia lo por duna pa e pueblo pa na momento ku surgi algo di urgencia i ku lo mester di asistencia di sea ambulans of polis, ki sugerencia lo por duna riba esaki? Durante carnaval tur loke ta casonan leve nos ta laga pa brandweer, anto ora nos ta trata esnan mas grave, pero loke ta importante ora cu nos ta den carnaval nos tin cu cuida nos curpa, kende ta importante pa bo cora drumi anochi, pa bo come meinta, bo bebe, cora bon e dia ta largo y mi cora sigui come cu bebe tambe durante e dia, manera toch responsabel pasobra nos salud ta keda importante. Hende ku bebe remedi, ta lubida di bebe remedi òf no ta sali ku remedi pa bebe. Tur e pida pida kosnan ta importante. Kòrda vooral separa di solo, kòrda vooral bebe sufisiente awa. Pa despues ku karnaval nos tur sigui no, pero dado kaso tin emergensia semper bai nos tin pa yuda e pueblo di Kòrsou. I pa ku e parti di seguridat den festival di tumba kon e struktura ta pa ku e seguridat den e parti di festival di tumba i den karnaval? Den e kaso aki ami ta representante di brandweer, anto nos ta kontrola tantu den festival di tumba pero tambe durante di henter e temporada di karnaval. Kiko ta lokual ta esensial pa nos entre otro ta pa bo tin bo brandblusser huntu ku bo. Kimen nos tin aki nan e brandblussersnan, kuma nos ta indiká na e personanan tambe kiko nan por hasi, kua tipo di blusser nan mester, Pa si dado kaso bo haña bo den un situashon di kandela kon bo mester aktua. Importante ta durante di temporada di karnaval tambe vooral standnan ku ta bende kos di kome etsetera zòrg pa nan tur tin un brandblusser tambe. Zòrg pa esaki ta di keur tambe pa bo no bini ku un brandblusser bieu. Zòrg pa e ta di keur na e momento ku nos pasa hasi e kòntròl tambe. Anto si bo ta kualke un hende ku ta bisa ta grill kantu di kaya nos ta bisa nan semper buska un blusser. Si dado kaso bo no tin un blusser un hèmber di awa tambe ta sufisiente pa yega pa esaki di manera ku bo por paga kualke un kandela. Ki men semper ta prepará paso prevenshon ta e mihó opshon. Sigur ku si. Nos ta akinan ku e representante di Kuerpo Polisial. Felis atardi. Kiko ta e espektativanan pa ku Festival di Tumba den e parti di Kuerpo Polisial pa loke ta trata e seguridat di nos hendenan ku ta bishita Festival di Tumba? Tantu na Festival di Tumba komo den Karnaval tur e marchanan ki tambe jump up nan polis ta tei pa e parti di orden publiko i seguridat. Pero bo tin ku kòrda ku hopi hende ku ta bai marcha sea tumba tambe nan kas i nan outonan tambe ta keda vulnerabel pa tur tur sorto di kos, ladronisia i loke sea. I p'esei polis tambe lo ta. Tantu na e festival, na e karnaval i tambe kaminda e pueblo ku no ta na kas t'ei pa duna e parti di seguridat. Loke nos ta bai strès hopi riba dje ta e alkohòl, bendimento di alkohòl na mucha i uso di alkohòl na menornan di edat tambe. Esei nos ta bai strès hopi riba dje tambe e aña aki. Masha masha danki. Representante di Stichting AJC. AJC ta para Stichting Ambulante Justitiële Jeugdzorg Curaçao. Esei ke men nos tarea prinsipal ta pa nos prevení i kombatí kriminalidat bou di hóbennan di Kòrsou, hóbennan den edat di diesdos te ku diesocho aña. Manera señora mes konosé i hopi hende tambe ku ta wak awor ke konosé, karnaval ta temporada ku eigenlik droga i alkohòl ta un realidat riba nos durante di e marchanan, durante di e aktividatnan di karnaval. Pero lokual ku nos ke hasi ta ta prevení i hasi e hóbennan konsiente di e risikonan ku tin mará na e uso di alkohòl i di droga ku t'ei awor aki durante di e temporadanan aki. Nan ta bisa na holandes het is beter voorkomen dan genezen i mi ta kere einan nos ke yega kaminda nos por informá e hóbennan aki ki tipo di droga nan tin awor nan aki i kon nan ta bai disfrutá di un karnaval na un forma responsabilidat pa ku nan komportashon. Un hóben lo por haña asistensia pa ku esaki tambe durante di e marcha di karnaval? Nos lo no ta bai durante di e marchanan di karnaval. Nos ta proba di ta tòg un stap un tiki mas promé. Den e komienso di febrüari nos lo drenta diferente skolnan kaminda nos ta duna lezing, workshop tokante di preparashon pa ku bai e aktividatnan durante temporada di karnaval. Dus nos lo ta bai ta netamente un stap mas promé ku e gran marchanan. Masha masha danki. M&M Cargo Services ta duna bo e servisio ku bo meresé. Nos ta hasi inklaring di invoer, uitvoer i doorvoergoederen. I alaves tambe nos ta duna bo e servisio di transporte pa hiba bo karga pa bo te kaminda bo ta. No e tantu lòsladenan i tantu container. Djis yama nos na 564 368 òf 747 30 98. Yama nos i nos ta disponibel pa bo i bo ta haña tur bo informashonnan ku bo ke. M&M Cargo, semper na bo servisio. Bai. Ale. Ah. Ale? Bon. The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you, and you are me. It don't matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand, I say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer. Nos ta aki na Festival di Tumba, inscripcion Festival di Tumba 2019 anto nos a bin dal den un persona sumamente conoci den Festival di Tumba a traves di añosnan ganando na diferente ocasion, compositor di tumba anto ta un baluarte pa ami den tumba. Señora Elisenia, bon tardi. Un felis tardi pa bo y pa tur oyente. Mama Elia, e aña aki bo participacion, bo ta bay participa of bo ta composita, con esaki ta? No, m'a compone, m'a compone tres tumba, uno no a bay mas awe m'a compronde cu esey, anto mi tin Lady V cu tambe ta un di e cantantenan tambe cu ta drive tumba hopi bon, tambe cu ta bay. Anto ami mes m'a duna un interprete mi tumba, pero e no a sintié. E tumba e no a sintié, anto mi no ta obligá niun hende pa sinti loke ku ami a skibi. Anto e mi no ta ma mi no mi no a tum'é na malu pasobra e tumba ta skibí di paden. Mi ta papia di e piedranan di Kòrsou i e piedranan ku hopi bia ta forma den nos kurpa. ku ta duna doló. Anto e piedranan ei mas simbolisá nan kada un ku e problemátikonan ku ta pasa riba Kòrsou. Bo sa, empresanan ku ta sera, hendenan ku ta pèrdè trabou, diferente pita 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 kos ku ta duna hende doló. Anto nos tin ku pone man na obra pa kita tur e piedranan ei ku ta stroba pasashi di kosnan positivo den nos lugá. Anto esei mas pone nos tin ku kita piedra fei kanal, anto span pa nos yega kaminda nos tin ku yega. M&M Cargo Services ta duna bo e servisio ku bo meresé. Nos ta hasi inklaring di invoer, uitvoer i doorvoergoederen. I alaves tambe nos ta duna bo e servisio di transporte pa hiba bo karga pa bo te kaminda bo ta. No i tantu lòsladenan i tantu container. Djis yama nos na 564 368 òf 747 30 98. Yama nos i nos ta disponibel pa bo i bo ta haña tur bo informashonnan ku bo ke. M&M Cargo, semper na bo servisio. I nos ta bai a kakinan for di inskripshon di Tumba 2009. Kiko ta pasando? Manera bosan sa, awe nos ta live pa trese ta bosan inskripshon di Tumba pa loke ta trata Festival di Tumba 2019. Anto un di e personanan ku huntu ku mi, un personahe masha pekuliar ku a egi partisipá Anteriormente den Festival di Tumba ta Maarten Schakel. Maarten, bon tardi. Bon tardi. Hopi peculiar. E, e, no a tende esei awe. No, no? No. Maarten, manera nos sa, bo ta un persona, bo, bo ta un persona hulandes, anto mra hopi bia. E no ta facil cu bo ta haña tipo di personanan asina aki den Festival di Tumba. Kico ta e, e cos cu ta inspira bo of cu ta pone cu abo ta participa? Bon, e prome bia pa participa cinco aña pasa cu Estoba. Eigenlijk e kos ku mi ke ta ta un bruggenbouwer eigenlijk. Laga hende hulandes europeo ser rekonosí ku Festival di Tumba i vice versa. Laga pueblo di Kòrsou sa, laga nan mira ku ku tin un guy di Hulanda ku ta riba stage. I e si e tabata hopi pret sinku aña pasá. E hopi hende a puntra mi añanan pasá, E Maarten bo ta bai bo ta bai partisipá atrobe? M'a bisa, Ai, mi no sa. Pero na momento aki, ta sinku aña pasá, ami a krese, mi papiamentu a bira mas mihó, mi ta komprondé tumba mas mihó, dus awo. Ok, sinku aña pasá, kiko tabata bo eksperensianan riba e stage? Pasobra mi por maginá mi, ku sinku aña pasá bo a bisa bo hulandes, bo papiamentu no tabata bon dilanti un públiko di míles. Anto riba un stage pasobra nan ta bisa ora ku bo subi riba e stage ei tur kos ta vris. Kon abo a eksperensiá No esaki? wak, mi no tin miedu pa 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 bira riba un stage, papia riba un stage, DJ riba un stage. Mi no tin miedu, pero kanta mi no ta un kantante i i kanta tumba na papiamentu e ritmo di tumba pa un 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 gai hulandes ta Hopi hopi dificil. Bon esey a duna mi hopi nervio. I awor aki, ke men despues di sinku aña si bo ta un tiki mas trankil, bo ta kere ku lo e bai mas facil? Awor aki ami ta ami ta sinti ku mi tin mas konfiansa i mi tin wak mi tin un dream team, mi tin Fally Laurens komo kompositor, Randall Corson komo areglista, e agrupashon ta one. Bon esey ta un dream team eigenlijk, mi ta mi ta den pole position. Ku e team aki e uniko persona ku por verpest e kos aki ta mi mes eigenlijk. Dus Bon, no, pero serio, mi ta, mi ta hopi kontentu ku nan a, nan a duna mi e konfiansa pa mi por traha ku nan, paso mi, mi, mi ta traha ku hende ku hopi eksperensha i, i no ta fásil pa nan pa, pa traha ku un hende komo ami ku no ta un kantante, ku su papiamentu no ta 100% perfekto, pero bon. Kon ta bayendo ku training? Konta nos un tiki, un kòrtiku asina di bo komposishon. Bo a bisa mi Farley Laurens, areglista ta Randall Corson. Kon ta bayendo ku training, agrupacion musikal One? Bon, nos ta bezig. Mi ta siña hopi di Randall i Farley kon e timing, kon melodia, kosnan. Dus esei ta hopi bon pa mi. Nos tin un siman mas. Mi ta bai hasi mi best echt pa logra. I nos por spera mas di Martin Schakel den futuro, aunke sea e resultado? Bon, si aña ta aki ta bai bon, mi por pensa over di dje. Ok. Martin, masha danki, enton exito. Danki. Esaki ta un dje tumberonan Martin Schakel ku un bia mas nos a kombersá awe tardi kuné live for di Curaçao Festival Center. Mas di e personanan ku awe tardi nos. Por kombersá kuné. Pa straño ku por parse ku un artista, ami a lanta den mi tempu, un kartista un kartista popular, anto tòg nunka nos a mir'é riba esenario komo kantante. Anto nos a pidi un entrevista awor, pero di ku mi no ta bai kanta tumba, mi di ku no ta nada nèt bon, pasobra awor nos ta ban kombersá ku Randy pa nos puntr'é dikon te ainda den tur su karera musikal e no a partisipá nunka. Randy, bon tardi. Bon tardi televidentenan tambe. Bon, eigenlijk ta awor ki mi ta bezig ta fula tera un tiki. M'a bin inscripcion, bo mester a bin feel e vibe. Pa nos wak con e vibe total ta rondó di henter e tumba. Anto mi por bisa bo cu e ta hopi gezellig. Tur hende riba bon vibe, great energia. Ke men e ta na bo sigur un push pa otro aña nos pensa van hey, kiko nos por haci 2020. Tumba 50 aña, eso sona manera nechi. Pero en berdad ainda nun bia mi no bai ainda, paso ya, semper eigenlijk mi ta mek, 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 mek. Anto si ya, semper mi haña eigenlijk ku, bo mester sa, bo mester tin un bon timbre pa bo ranka e tumba. Dus pa mi bai tumba mi mester tin un bon un tumba ku ta net kai den mi timbre ku mi por bendele bo. Pero Randy, e no ta fácil pa bo, pasobra mi ta kere un artista manera abo pa bo haña un bon team. E no ta fácil segun abo of. Pa mi haña un bon team lo no ta difícil, sigur ku no. Bo mende, mi tin hendenan ku a aserká mi un par di bia kaba pa skibi tumba pa mi eigenlijk. Dus no, pa mi haña un bon team mi tras pa tumba no ta difícil, no. Ok, dikon tòg mi kier sa tòg e motibu ku no a drenta boso? Randy tin un trayektoria bastante largu. Sí, mi tin basta largu. Kiko ta e motibu? Mi ta kere mester tin un motibu apesar ku bo di bo no haña e team. No, e timbre, ke men den mi stem, e, mi stem ta kuminsá un tiki mas, kon yo bisa, un tiki mas soft ku laga nos bisa un, un Ray Laufer mes. Bo komo Ray su timbre ta skerpi, di mi ta manera un tiki mas, mas soft, entonces semper mi a duda di e bai tumba, bai kanta tumba si of no, mi stem ta want'é si of no. Pero mi ta kere mi haña un tumba den un range. Ku mi por, bo sa kon? E mester tin un range bon ku e por klòp ku mi timbre di stem anto mi por bai te sigur sigur. Pero. 2019 ba bini, bo ta mira bo uniform di Jens, dus ba bini pa bo sostene bo kompañeronan. Kon ta ku Jens? Ki plan, kon ta ku e plannan pa Tumba i Karnaval 2019? Jens ta bon moviendo den full swing preparando ku Tumba, mas ku klaro. Nos ta bayendo ku Ray Laufer, nos ta bayendo ku Juni Juliet. Anto nos ta bayendo ku Chonny Naar tambe. Dus preparando ensayo tur e dianan aki. Mi ta kere djadumingu lo tin un open, un ensayo open tambe nere por bin wak. Despues dje esei ta jump in, jump in, jump in, jump in, jump in, marcha karnaval. Bo kuminsá. Pero esei ta un ambiente ku bo ta gusta to? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ke men tumba mi gusta mi wak tumba si, pero e partisipashon ainda no a tuma luga, anto. Nan wak kiko ta bira otro aña. Bo planesnan personal pa ku Farándula 2019? Bon, pa e aña aki mi ke hasi par di kos otro, par di kos leuk, saka par di kos den urban scene tambe. Bo mi sa, tur e mucha yòngnan, e generashon nobonan e ta urban scene nan, den e urban nan ta drai. Te mene esei sigur loke mi ke hasi. Enton, pa Jens mas ku klaro nos ta sigui saka piesa nobo. Piesanan nobo na kaminda. Nos ta bezig ku diferente produkshonnan awor aki pa nos bin kaya. bek e 2019 aki. Randy, ta desea bo tur clase di exito pa bo mes persona, pa bo agrupacion musical tambe, anto tur cos bon, no ban mira kico ta Ban bira. wak otro aña lo mi entrevista bo bisa bo mi teye bia. Si, otro aña cu nos bin akinan mi ke mira bo inscripcion anto bo conta nos di bo. Danki mi man, danki pa bo tempo, thanks. Ok, danki. Thank you. Esey ta un artista mas cu nos por a combersa cune awe tardi a traves di kikotapasando dot com. The taste never far away. Carib, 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 Carib. Oh, I am you, and you are me. It don't matter where you from or who you be now. In the club or through the streets. Put a Carib in your hand and say it's never too far away. Carib, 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 Carib. Carib Real Caribbean Beer. Ok, nos tin mas di e tumberonan ku tambe awe a inskribí su mes pa loke ta trata Festival di Tumba 2019. Anto mi ta huntu ku Amos. Amos, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, danki pa e spasio. Amos, nos ta den 2019 bai inskribí pa tumba. Konta mi algu kon a bai despues di un aña ausente. Bon, laga nos bisa. Manera pa bisa despues di un aña ausente como cantante, amo hopi smaak, hopi energia, mi tin un mi tin un tumba cu un bon mensahe, cu un bon energia, anto mi ta spera cu e ta bay cay na un lector sagrado. Ok, nos ta e calidad di tumba cu bo a trece anteriormente, bo a gana na dos of tres? Tres ocasion. Tres ocasion caba, anto tur bia cu bo tumbanan cu peso, kico bo por conta mi di bo tumba di e aña aki? Bon, e parti di e peso of un tumba cu tin ingrediente pa pa ta tumba di corona, semper mi ta focus riba e parti mensahe, e mensahe mester t'ey, e mes parti di e solucion tambe, antombra ya e haña aki lo ta otro, e ta mesun cos, a sòru pa e tumba ta un tumba comercial, bo sa, mi focus pa e tumba mester sali. Pone bo baila mesora fo'i trempan bo ta manda el aire ku kos esei mi ke mira pa fuera ku nos ta baila disfruta nos ta nos ta wòrdu inspirá tambe anto e ta un bon un tumba ku un mensahe di fe anto esei mi ta mi ta den fe mi ta kere ke ta bai kai den bon tera. Ok Amos bo mes ta kompositá bo tumba ki kon bo ta kon bo ta sinta reflekshoná pa bo yega na bo komposishon ke men ki ora bo ta hasié kon bo ta hasié a base di kosnan ku ta pasa òf Kon bo ta yega pa bo pa bo tin un komposishon di bo mes asina? Kon bo ta hasié bo mes? Bon, e e tin ta maka nun tiki di kon bo, ya, kon bo ta komo persona. Mi ta wende mi gusta historia, mi gusta mi gusta siña un kos pa mi mes. Mi ta wende ku ora wende bisa mi e ta preto ku blanko, anto mi ta, ah, ok, preto ku blanko mi ta hou mi hou e vast pa bida. Mi ta Mi ke mi ke analisá hasi un un onderzoek wak si ta pretu ku blanku di bèrdat pa mi mes anto esei ta ta yuda mi di haña ángulonan di pensa tiki diferente anto mi ta kere esei ta loke ku mi ta hasi ku mi komposishonnan den tumba. Ok, bo ta bai haña kiko Icons bai Gio? Yes, Kon ta si. bai kon bai kon ta bai yendo esaki ku trenan a kuminsá kaba? Si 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 nos dos siman full in swing tumba ta hopi leu kaba. Bon di train, e gainan ta confia cu e tumba, coristanan tambe on point. Ami ta hopi contento cu e resultado. Bo a regla ese aña aki? Derek ta Tito Pal, mesun team. Mesun team. Yes. Bo ta kere den mesun team semper of bo ta kere toch den No, cambio? den caso laga nos bisa mi a yega di traha cu cu diferente areglistanan. Awor aki na tour den festival di tumba mi a traha cu na cuminsamento tabata Jersey Senia mes a aregla. Un aña m'a traha ku areglo di defuntu Uti Grigori, m'a traha ku Gregory Colina ta e ya mi maestro di mi prome corona, mi di dos corona tambe ta danki na dje. M'a traha un aña, awor aki ta di tres aña den trabou ku Titi. Ok, ke men yo ta desea bo tur klase di éxito amo, spera tur kos bon pa bo, anto éxito. Danki bes Basil, Ok. Gostei. Esei ta Amos Valentin ku nos por a kombersá kuné un bia mas atraves di kikotapasando punto com. Komensá. Danki papa. Di nada. E Mike. Ah ta, siamo. Gracias. Ey, anto nos ta aki nada mas kuminsá den nos ambiente aki na Festival Center, anto nos tin ku kòrda semper riba nos futuronan di mañan. Anto awe na nos stand akinan di kiko ta pasando a yega un grupo di chikitin anto den nan nos no mester lubida den nan nos haya nos ku Zukeino Jacobs ken no ta kòrda Zukeino siman pasá ku un tremendo presentashon te ta sali prome finalista festival di tumba hubenil Zukeino kon bai? Bon dia. Kon bai ku bo? Bon dia. Aha kon a bai despues di un siman ku bo ta prome finalista kon a bai ku e tumba? Bon e tumba. Despues, siguiente dia nos a bai misa, despues nos a bai skol, e siguiente dia nos nos ta hasi wake up ponen tur djaluna anto na nos a kanta mi a kanta un pida di mi tumba anto djabierne mi mester a kanta Full mi tumba con tur e dependansa cu sa sin tres tumbanan A, B cu C Aha, cua school na bo ta bai? Saint Paulus College. Na kwartier? Si Dio. Ok. Anto nan tur a bin na dependan C anto mi mester a presenta. Anto con e muchanan a ricibi bo na school ora bo yega djaluna meinta kico nan a bisa bo? Nan a bisa mi cu mi a canta hopi bon. Anto dja djabièrnè tambe. Anto kon a bai djasabra mes ora bo a kanta bo tumba ora bo a sali promé finalista bo a gusta òf bo bisa no? Bo a sinti mi hopi hopi dushi paso atrobe finalista ku ta promé finalista ku tambe ta kasi ganadó atrobe. Kuantu aña bo tin awor aki? Dies. Ok anto awor aki Soncha gana tò? Si Dios. Bo ta kontentu? Zonchi tin hopi aña ta bai. Si Dios. Anto abo ta bai participa di cuanto aña? E aña aki mi a participa di dos aña. Di dos aña. Anto bo ta sigui otro aña tambe? Si Dios. Te dia bo gana cai sigur? Si Dios. Ah, ok. Ki mensahe bo tin pa e muchanan cu ta wak nos atraves di kico ta pasando? Cu bosan tin cos dushi cu bosan ke haci, bai p'e. Anto purba hacié mas mihó paso si bosan ke bai tumba bai pie pero no den tumba so tur otro kos ku bosan ke hasi bai pie purba duna doshen por shento di dje paso ami gusta hunga beisbòl i ami tambe duna doshen por shento di dje. Anto bo ta hunga beisbòl tambe? Si Dios. Kuantu klas bo ta? Grupo shete A. Grupo shete A. Kende awor aki otro aña ku Dios ke bo ta bai tumba pa bo gana so awor aki. Si Dios. Mi ke mira un dia como rey di tumba. Si Dios. Ok. Danki anto exito. Danki Dios. Esei ta un di nos chikitinnan cu ta un di e finalistanan di Festival di Tumba Hubenil. A la pasa cerca nos awe cu neti cu mi kier dia por entrevista mi. Claro cu nos ta entrevista pasobra ta nos futuro di mia. Festival inscripcion Festival di Tumba 2019 aki a traves di Kico ta pasando. Sai kòp ai. Ay, Gino, bo ta mira mi aki? Mi ta saboreando un bon. Ey, no tin un transmishon mas mihó ku un Pepsi. Sai pa mira. Pepsi? Ey, masha ora mi ta gana ku un set aki, Gino. Un ta bon friu. Ta United Distributors ku su bon produktonan. Pepsi Cola, nan tin e Nestea, e ta di lemon, e iced tea di Brisk. Brisk, Brisk, Gino. Iced tea. Brisk. Esleie ta. Anto di Lipton, sorry. E e kos ku ta bebe friu, duiver. Anto serbes Carib no ta keda afó. Pero zai e kos ku mi ke pa bo para riba ku nos a saboreá awe. Re e, no wak mi barika Gino, no wak. No, nos no nan ta wak nos barika mas. Till's Kitchen. Till's Kitchen a sòru awe pa nos tin un tremendo barbecue ku su aros. Su maishi, su salada. Nos haña tres tipi carni, un bon saus cu su pica. E chino, ey, Zai, ma super come. ribs. Come no tin. Juicy, juicy. Anto mi ta consi, invita bo pa abo tambe subi e page di Till's Kitchen riba Facebook pasobra nan tin un oferta pa carnaval pasobra nan ta bay bende. Sinku pa sinku hende, pa dies of pa diesinku, you name it. Pasa seka Till's Kitchen gewoon. Buska riba Facebook. Abo bo sa mas sinta kinan, ma lubida nan number di telefon. No, pero nan por busk'el riba Facebook. Claro! Facebook Till's Kitchen. Anto nan ta bende kumina tur dia. Mi ta fiel, fiel cliente di nan. Anto Ha, ha, abo, abo. Ku bo ta na dieet tambe Gino. Paso nan tin healthy food. Healthy food. Nan tin healthy food tur dia, abo por bestel, bo por paga pa siman, bo ta paga pa luna, nan ta deliver e gratis pa bo te kaminda bo ta. Anto pa e anochi final di Festival di Tumba, nan tin tres diferente pakete, depende e kantidat di persona, pero t'esaki ta e kuminda ku nan ta deliver na bo. Tears Kitchen, tremendo, tremendo, tremendo. Subi nan Facebook page. Mas den nos transmisionnan mi ta duna bosan e number telefon, nos lo bosan lo mir'é riba nos plataformanan tambe, e number telefon pa asina bo por yama hasi bo pedido e diferente kumindanan plato Oh Gino wara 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 mi ta tende bo ta papia ken tin yamamentu bako ariba Digicel. Komo no? Oh laga mi kaba esaki nos ta kome pero importante ta awe pa e transmision aki por ta posibel Digicel no? Claro Digicel e mihó Lié lié asina ke men sali LTE kora asina kora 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 10 mil florin Ey un sugerencia pa Digicel otro aña ku boso ke pasa bin inscripcion festival di tumba bin pone un premio pa e mihó decor Sowieso mi nos ta ta renta mi mes pa nos gan'e. Nos ta gan'e Gino. Atraves di kiko ta pasando awe, esaki ta nos sponsornan, Digicel, United Distributors y Teal's Kitchen pa un tremendo cuminda. Digicel pa bo telefon di cas, paketenan di internet, internet di cas, bay Digicel, pasobra e ta e miyo red mas liye cu ta existi na Corsou. A tuma pa bo refresconan, United Distributors tin Pepsi Cola, Cerveza Carib y tambe Brix di Lemon. Awe nos ta disfruta di otro festival, inscripcion festival di tumba. Wak nan. Feliz mainta na tur e personanan cu ta bezig ta wak nos a traves di Kico ta pasando. Nos ta akinan cu señora con te nomber? Avril Eliazer. Si, Avril Eliazer. Señora, nos ta mira un tremendo campaña cu Digicel ta bezig cune. Anto, señora lo por duna algun informacion di esaki? Si, corecto. Bon dia na tur Facebook videntenan di Kico ta pasando. Bon bini akinan den nos cas na Digicel. Si, awe nos a lansa eigenlijk e premio cu yama Premio Keintura Cora. Caminda e ta un premio caminda un di e gruponan cu ta participa den Gran Marcha por gana un premio di 10,000 florin. Si, mane bo a tende, 10,000 florin. Kico nan tin cu haci pa nan participa? Bon, pa bo por participa nos ta pidi pa bo por acentua bo paña of na bo mes cu algo cora di Digicel. Manera e premio mes ta bisa Premio Keintura Cora. Dus bo tin ku show off e kòrá. Nos sa ku mayoria grupo awor aki ya tin nan paña kla kaba. Nan tin nan paña kla kaba, nan a invertí, nan tin un aña ta invertí kaba den nan paña. Dus awor aki nan paña ta parese kla kaba, anto nan ta bisa he e pero mi paña ta lila òf mi paña ta bèrdè òf mi paña ta hel. Anto esei no ta nada, tambe bo por partisipá. Kiko bo tin ku hasi pa bo partisipá? Bo no tin no di yena ningun formulario, bo no mester yena nada. Solamente partisipá den Gran Marcha, pasobra ta e premio ta spesialmente pa e gruponan di Gran Marcha. Kiko mi tin ku hasi pa mi por, bo sa, pa mi por haña e kòrá aki? Pa di promé bo por usa tur sorto di kòrá. Preferibel bo por usa e kòrá bibu, osea e kòrá di Digicel. Pero, kua kòrá ku bo tin? Esei ta bon. Bo por hasi esaki den forma, bo ta asentua bo paña, por ehèmpel, bo sampaña ta kla kaba pero bo ta kos un pida twil na dje ku ta kòrá, bo por pone un boa, bo por bisti, e mucha muhénan por bisti renchi orea kòrá, kadena, bo por spuit bo kabei kòrá, por ta e gainan ta bini lomba afó, bo sa, bo por hunta nan kurpa kòrá, bo por hasi algu na bo sapatonan, na bo paña, na tur e partinan aki. Solamente hendenan, dus laga nos bisa na algu na bo disfras, Bo tin ku hasi pa bo por partisipá. Dus, lokual ku ta karosa i trailer di e di e gruponan, eseinan no ta partisipá, pero solamente e hendenan, tantu hende individual komo hendenan di gruponan ku ta partisipá na Gran Marcha, por partisipá pa esaki. Sí. Anto si tin un persona ku ta bisa, Mi ta den grupo, pero mi ke amplia mi kreatividat un tiki mas, ta posibel ku e por gana tòg un premio individual? No, e premio aki nos nos no tin premio individual. E ta un premio, anto e premio ta bai pa e grupo of e persona individual ku ta partisipá. Dus, anto e 10,000 florin ta bai p'e. Dus laga nos bisa nos no tin niun prijs apart, bo sa, ku un hende so a hasi, no. E e premio ta sea pa e grupo di karnaval a ku a asentuá e kòrá mas tantu of e persona individual, so bo tin individualnan ku ta partisipá. Si un hende ke mas informashon tokante di esaki, boso por pasa na Digicel Biesheuvel, bosan por pasa na Brionplein òf na Sambil, einan nan tin e lista ku tur e reglanan. Dus ora bo ta tuma e lista, anto ora bo por lesa trankil e reglanan, anto ora bo tambe por hinka bo kreatividat. Laga nos bisa si bo tin, pasobra bo tin gruponan masha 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 grandi mes, gruponan grandi òf por ta un gruponan mas chikitu. Laga nos bisa ku nan kue un sekshon den nan grupo por ta di sinku, dies, diesinku persona. Anto nan nan ke asentuá e parti kòrá serka nan, esaki tambe por. Nan ta usa nan kreatividat pasobra ta esei eigenlik ta karnaval no, kaminda bo ta usa bo kreatividat lo máksimo, bo ta usa bo kreatividat anto bo ta inkorporá e parti kòrá den bo pañanan. Tur grupo ta wòrdu husgá dor di huesnan ku nos a skohe di Digicel mes. Nos mes a skohe huesnan, e huesnan, e personanan, e hurado, sorry, e huradonan ku nos a skohe ta hendenan ku ta vèrsá, laga nos bisa riba tereno di arte, nos tin un kosedó tambe, nos tin hendenan ku ta ku ta aktor. Entonces hendenan ya bo sa vèrsá den e parti tantu di kreatividat, e parti di paña ku tur e tipo di kosnan ei pa nan por husga. Nos tin sinku hurado, nan ta bai sinta na e stand. So e aña ke Digicel ta bai tin un stand na JPF, e hurado ta bai sinta einan. Anto ei na momento ku bo grupo yega, bo ta mira e hurado pasobra nos ta bai hasi el hopi visibel, dus kaminda bo ta mira e hurado. Anto dilanti einan bo ta show off. Bo ta yega bo ta show off bo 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 paña kòrá òf whatever kòrá òf. Bo sa por ta bo tin un ko den man ku ta sakudí bo sa whatever pero ku ta kòrá anto ora bo ta yega dilanti nan anto ora bo ta sorprendé e e e e huesnan òf e huradonan anto ora a a banda di nan bo nan ta duna puntuashon nan ta husga riba dos dia tantu e djadumingu komo e djamarsa nochi dus si laga nos bisa ku bo a disidí ku djamarsa nochi bo san ta pone lus kòrá den bo sampaña tambe esei ta oke pasobra esei tambe ta pone bo partisipá. E premio ta wòrdu otorgá despues di di e temporada di karnaval ku ta dia dieseis di mart na momento ku Jack tambe ta bai parti nan premionan pa karnaval. Sí, wèl, mi ta kere un ratu nan lo tin un trabou bastante duru pa e wak tur e kreatividatnan ku tin rònt Kòrsou, pero kon e parti di puntuashon lo bai? E parti di puntuashon, kada nan ta nan tin seis área ku nan ta bai wak ku e hurado ta bai wak riba dje. E parti di e e kantidat di kòrá, e manera di kon bo kon kreativo bo tabata ku e parti kòrá, ki tipo di aksento bo a usa, ke tur e tipo di partinan ei, nan ta bai chèk wak na momento ku e hende yega ei dilanti nan. Dus, si un hende bisti kòrá for di su kabes te su pia, no ta nifiká ku e ta un ganadó outomátikamente. E tambe ta partisipá meskos ku tur otro grupo tambe ta partisipá, solamente nan tin ku nan tin ku show off e kòrá, anto e rei bo sa di un manera original pasobra tin hende tin kos ta hasi kosnan hopi original, di un manera hopi original, anto esei ta hasi nan un ganadó di e 10,000 florin. Ok, pues mi ta kere Kòrsou tin ku uni anto ban lusi kòrá kòrá den kayanan di karnaval pasobra kreatividat ta hopi importante anto mi ta kere pa Digicel esaki ta algu Tremendo si boso usa boso creatividad y luci den cayanan di carnaval. Nada mas. Masha masha danki. Danki.